Mannaggia 'a ciorta mia, 'sta ciorta 'ngrata, nun pozzo arrivà a fà na pulizzata. Miettece 'a mano, Santa Elisabetta, si no me magno 'e pile d' 'a scupetta, 'e che ghiurnata ca pe me è schiarata. E chistu passo crireme, oi cascettella mia, fernimmo 'int' 'o spitale, certo a Gesù e Maria, ma tanto ca 'imma vutà e tanto ca 'imma girà, ca quacche pulizzata certamente ce l'avimma fà. Vulimme, pulizzamme! Meno male, me sta venenno chistu piezzo 'e butirro 'a chesta parte. Sciuscià? Sciuscià? Signorì, che volite sciuscià? Ccà sta tutte cose stutate. Oh, io non comprendere. Fare pulizzata? Come, come? Pulizzata? Ah, yes, capito, pulizzata. Signorì, scusate, dicitemi una cosa, ma lei siete americana? Yes, yes, americana. Americana. Americana, 'a nocellina americana caldi caldi. Signorì, allora appoggiate il prezzullo sopra lo zoccolo. Yes, zoccolo tu? No, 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 zoccolo lei. Yes, capito, zoccolo io. Lui quando è bello quando uno si spiega in americano. Signorì, aizate nu pocurillo 'a vesticciona. Yes, pucuriello. Eh, padre, frate e tutta 'a razza tua, qua pucurillo, nu pucurillo, signorì, accussì, oi, stat. Sciuscià, cosa fare? Io tremare? No, niente, signorì, chella è 'a scopetta che alla vista di tanta grazia di Dio è diventata elettrica. Oh, maronna di pezzentella, ca s'aunisce 'a debolezza e cosce 'e donne l'americano. E vedimmo si nu schiaffo 'e faccia 'nterra. Sciuscià, ma cosa fare? Io dormire sopra il mio piede? Ah, no, signorì, qua dormire e dormire, io tengo due occhi spaparanzati di questa maniera in coppa 'a cascetta. Che fare, fare? È una parola, chiede una forza, aggio capito, me. Me lo passo subito subito 'a pezzolla, si no va a finire che muore sotto 'a statua della libertà. Già fatto? Aspettate, un altro pocorillo, signorì. Fatto? Oh, là, che è fatto? Quanto pagare? Niente, che avete da pagare, signorì, io veramente dovrei pagare io a voi, ma come si dice? Fate voi, 'a buona grazia vostra. 100 lire da bastano, ricciuli. Sangue da colore. Allora voi non siete americani? Ma quale americani? Io sono napolitana del mercato. Eh beh, si e fanno tu te sti l'avevo scherzi. creduto, eh. Che il marito mi faceva lo stesso mestiere tuo e muretto guardando le cosce delle femmine. Mannaggia la vita mia. Io poi ho pigliato la sisalla e per dispetto mi diverto a sfruculire il pasticciotto a tutte le pulizie stivali. Ma tu però mi sei simpatico. Oh, Vieni veramente? a me, lascia la cascetta e sti due scopetti spannate e vieni dentro con me. E allora? Ti invito a pranzo. E dopo? E dopo verino. Oh, Santa Elisabetta benedetta, sta mette la mano dentro niente, e quanto è bella sta napolitana. E tu credevi che era americana, lascia scopetta ogni chi non fa fa. Con questa pulizzata, ricciolilla mia, tu sei rubato il cuore e tutta la vita mia. E chiamaci a consolà, che festa che abbiamo fa, si sposa Nanninelli, ricciolina la sanità. E chiamaci a consolà,